Hello everyone, welcome back to my this channel. Friends, mor ei channel nuo nuo ole like guri diyo, aro subscribe button mo sibini uguredi je bell icon no age, bell icon no bajei dibe. Dara, cholo lo de, dara, cholo. Dara, undi, dara, undi, undi. Baba, atte sube, dara, undi. Motamuti jinis degongotte, jinis, jinis. Je ditiyo rada mone hoi. Nun di jeni. Bhante, agedi suru dano sabeyong de. Siyeni e agonde, idi dok guri dangor. Tuyonge more de. Bhantere aro bondona guribong, se poredi Bhantere ekkan habi dibong. Bekkune sari at jur guri Buddho bondona guri. Hello, hello, hello. Sale arambo guri. At jur goro bekkune. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Vandāmi bhante saṅgho, karatthāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi upasā vandāmi bhante saṅgho, karatthāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, karatthāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Ekkene Bhante udije guru bondona guribong, Bhantere bondona. Dutiyampi sammāmaggaṃ padassati, tamahaṃ sirasā namo. Tatiyampi sammāmaggaṃ padassako, asesa ñāṇadāyako, pāletu buddhiṃ vaddhesi, tamahaṃ sirasā namo. Oi, hala babu, oi. Tui se hure ja. Se loge loge ami gitto gidi, oi ni? Oi de. Rehearsal one, jao. Ramo, ye tui harmonium nigile. ও আমার ধর্মগুরু, জানি তোরে জু, হে হোদায়া মনে দি, মাফ চেই তোর দু। ও আমার ধর্মগুরু, জানি তোরে জু, হে হোদায়া মনে দি, মাফ চেই তোর দু। পদ সাধনে পেলাম আমি নেই হনো ইঞ্জে পিজুম তোর সাং সাং মনন। পদ সাধনে পেলাম তোরে জনম। নেই হনো ইঞ্জে পিজুম তোর সাং সাং মনন। ও আমার ধর্মগুরু, জানি তোরে জু, হে হোদায়া মনে দি, মাফ চেই তোর দু। ইচ্ছে তোর জন্ম দে, বেগর হুজুতি, তো জীবন বালে দিয়ে যে, বেগে ভর লাগে। ইচ্ছে তোর জন্ম দে, বেগর হুজুতি, তো জীবন বালে দিয়ে যে, বেগে ভর লাগে। জানি তোরে জু, হে হোদায়া মনে দি, মাফ চেই তোর দু। ইচ্ছে তোর জু জানি, আমি বেকুনে। পাপ জানি, তোর সিজার মগিনে। ইচ্ছে তোর জু জানি, আমি বেকুনে। পাপ তোর ভালে জানি, তোর সিজার মগিনে। ধর্মগুরু, জানি তোরে জু, মাফ চেই তোর দু। হে হোদায়া মনে দি, মাফ চেই তোর দু। Chairman ole, se bekkun de guri bojo, ebong dhonnobad tu, dhonnobad majon. Ei naitto dega obode olode amar Sunday school-or satro okko. Ganot bangla gan dogai. Nandita Mahathero ki. Panchashil lebar Buddho utsorgo guribo. Bekkune jara thonne bekkune jara mane mukhe mukhe guribo. Jolo accho, jolo accho. Bablo bela, Siddhi Lokkola, somoy oye, jol jala no gurinei, ekkene barbo ham jodokkani gorbong, amar registration gorana bagi age, se registration-or somoy oye, ikke Panchashil ebong Buddho bondona guribong, Dhormo bondona guribong, Sangho bondona guribong, tar pore bhikkhu bondona guri guri Panchashil ebong tar pore utsorgo guribong. Utsorgo gorana bolte registration gorana. Senotte ja jidu age santi sringkhola ecche manuccho dore jodi disturb obode oi, gorode oi, ba siguno jodi disturb ode oi, sekke hoito nijore nije angi agun hojja marana oi, tar mane pabot purana. Hujuli guriyo. Sini di olo hodagan. Je pate ekkena babulo, mare di, mare di ba. Bhikkhu Buddho bondona guribo. Hello, hello, testing. Lebar pejani oro. Somoyan. Hello, hello, testing, hello. Yo. Ekko amba guribong. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Nami, dhammaṃ nami, saṅghaṃ nami, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ nami, dhammaṃ nami, saṅghaṃ nami, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ nami, dhammaṃ nami, saṅghaṃ nami, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ekko songho bondona gori. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Pamādena kataṃ bhante sabbadosaṃ khamantu me, tesu katañjali kammassānubhāvena sabbadā ajjhā piyacchā bahiddhā rogā sannābho tividhā bhattiṃsa kammakaraṇā pañcavīsati ve. cattāro obhāyassa rogopica kappassa iti sabbe te vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippameva samijjhantu. Dīghañca hotu me āyu saṃsāre sabbajātisu anāgate metteyya sattānaṃ tasmā varaṃ sabbeya karuṇāladdha nibbānaṃ pāvanisanti. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhantu. Pūrentu cittasaṅkappo cando paṇḍuraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ sabbameva samijjhantu. Pacayino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti sagga sampattiteva ca. Yathāpi nibbāna sampatti iminā te samijjhatu ti. Sādhu, sādhu. Pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, naṃ gato sīlaṃ veda me bhante. Tatiyampi pāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, naṃ gato sīlaṃ veda me bhante. Sammāsambuddhassa. Te Buddho pujo utsorgo guri, se poredi onnanno dan jinis ani. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ āyusmantaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjemi pūjema. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi nirodha samāpatitvā uṭṭhahitvā dakkhiṇassa riya imena ākāse padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddisse buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi itipi nirodha samāpatitvā uṭṭhahitvā dakkhiṇassa riya imena ākāse padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddisse buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi itipi nirodha samāpatitvā uṭṭhahitvā dakkhiṇassa riya bhagavato arahato sammāsambuddhassa imena ākāse padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddisse buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjema. Sādhu, sādhu. Senotte mui janong no janong, sriti ara oyong, bulo oyongi, boyos ole obbes nei, senotte mui ekkan hoda hobar mor khomota no thai. Ja hok, sogolor debo mano mongolotte hoda hobatte, ekkan hoda hobatte baddho olung. Te Buddho hoye, "Sabba rasaṃ dhamma rasaṃ jhinati." Jokkon tumi age, misti age, roj bolte gele misti, sot. Begottun bej sot dhormo jana. Ye dhormo rojchan sot. Dhormo jodi sot kichu nei. Punyo roj thele modu hok, je hono ekkan hok, misti hok, bej khade bedi oi aro. Ojirno oi, beojomi oi. Hintu dhormogan jonomot jeni loge phen no pore. Dada loge dane phen no pore. Dada rejjo no huloi, miler olongkar no huloi, oggenor ninde no huloi, ponditor bidor no huloi. Edo guri Buddho je hojje oi, ecche hele tumi mui siyong, sunjo sunongor, degongor, tumi mumon arong, phul baganot tumi belmeri mubugone, jemon nahi belmeri mubuge, phulori nolga gungunon, tara phulo modu, phulo renu sujinei, phulor modu loinei, modu banei, se moduan misti oi, se moduan tara heinei, boja utponno oinei, bongso briddhi guri, modu hei uri jan. Bekkun mora, bekkun jeda. Manujor hormo phol diyen age, phol matra diyen. Pabo phol, punyo phol, bala phol, mondo phol, je ekko diyen. Jar hormo phole te jebong. Emon je ek bichona ghum jiyen nai mok pojjonto. Hormo phole no mile, sorge norge babo. Jar hormo phole te jebong. Senotte ami sujog peye, manob dhormo peye, sari hoyot geleyo dhormor sujog nei, sorge geleyo sujog nei, bana sil bhabona bihare, sidu bhikkhu songho nei, dan gori no pare, Bonmaluk geleyo sujog nei, punyo guri ette, bana priti sugi hando idu. Arup Brahma gele okkon jaga hoye, Arup Brahma gan, Arup Brahma debota agun, matro Buddho degede, ar hono jon no degon. Sariputro Buddho toledi gyano sagor, te pojjonto Arup Brahma debota agun no degegoi. Tahole sei okkon ugure hi obo? Osthai jaga dokke. Hitte? Sidu dhormo guribar sujog nei di. Ami je punyo khetrot, punyo bhumit jonmo oye, bhikkhu songho punyo khetro, onuttorang punyo khettang gacchati. Manujor onuttor punyo khetro one, ar hoda ar. Edokke hoide, puri lugoi. Jao. Bekkun ami ekkan holung ahi, ami mora manuj. Hono ekka jong thik nei, hattun ecche di, bober borbad. Jemon nahi hattun niye, sunyo mui no gorong. Hattun niye hi goronde? Borsa somoy gaj haba baj haba danda, tara le bipod hattun niye. Eto hosto tara se gaj bajjun bijinei, se tengaun peinei, poribar soho tara suge han. Hintu se hattun niye tengaun loi sorgot jei no pare. Ami ikkunu idu jonmo oyei, punyo suluk peyei. Ei punyo iyeni ama tengagun je bhante dan gorar icche, tar tengagun, sigun do tar bondhu. Ecche tayo te nito hama hoda hoyonge. Se tengagun tomar bondhu, porom bondhu. Se tenga tomare mukti pot dibo, suk dibo, santi dibo. Jibone nahi tenga dhon ekta sotru yo dhonore bujoi, dhonore bondhu bujoi, dhone manujore mukti pot de, dhone manujore norokot pelai. Hitte bebari do jani ami. Tengagun ami jeni pap oi, se ama tenga ole pap guri, pabo jinis hei, pabo ham guri. Sigun amar sotru, amar norok pelakkoi. Je ami sot pothe tengagun dan guribong, pelabong, to amar bondhu, sigun amar sorgo, Brahma, bobissot, nirban pojjonto pojei dibogoi. Ei je counter-ot jemon ami mane ticket habor, ei je ticket haba eccho, ei tomar sorgo ticket, Brahma lok ticket, Raja Chakraborty, tar pore sej porjonto nirban pojibar lotte se ticket porjonto utponno gurite eccho. Jemon tomar ticket no ajo, Ete amar porom bondhu, tomar suk santi dibo. Mone horo tumi ami bekkun, ami sok katte mojje, amar jala dan noi, jala dan. Deho poriborton oi, atma dhongso noi. Senotte sari upayo duk sunyo ni, mohabhoyonkor. Mui ekku bortomane otto preto hai dibo. Sibe hoile manje bad doriba, kappan. Tar pore sorgo ando se sugor jaga, hakkonye jaga, esthai noi. Bego ugure sorgot 921 koti 3 lokkho bojor. Sittun aro se ugure bor balokkani holbo oye, holbo dokken bojor oye nei. Tahole sidu esthai suk nahi, esthai suk nei. Bhogoban Buddho bohubar Bormalo utponno oyegoi, aro sittun ei je pap guri andro gori diye, Buddho ye bohubar andro gori diye do. Te Buddho tol jando pap oi, manuj asole sob somoi mayor mon, bayo goti, amar pagala mon, jeno driver thik goro, driver sara gari no chole, sroddha no chole, gari no chole, machine boja gole, gari no chole, driver no chole, gari no chole. Ta ei je ami, ama atta bole passenger, iyen olode gari, tel ole sroddha, machine ole mon, driver-che hintu thik lagibo, driver-che mui Haflong long flight ticket, Delhi ticket, machine to bhori dibo goi. Te ei duk guri driver-che boja gole, passenger-che moribo, driver-che moribo. Gari accident obo, padi poribo goi. Geno driver, dole doro, husiar o, nitto nojor rago, tumi hundi jor. Mui ekkete jangor, songte jangor. Mui amar hobor hobor udo. Bala hame, bala phol pai, mondo hame, norok phol. Sorgo noroge nirban porjonto. Manuj 31 bhumi guri guritte nirban ekkan dej noi, bhumi noi, songsar noi, nirban olode. Upayer icche je tomar ikkan olode tek tengera. Hono muhutte judi tar tengera hiyanore judi dorsonor moddhe ragenei tei parode oi, tahole silor protitto oba. Sududo holade mukhir hoda, panatipata brahmani sikkhapadaṃ samadiyami. Buddho hudu dukko jibontorer moddhe ei jibonan bidai no jebatte sei panatipata brahmani uchcharon goror. Keno goccho? Otite goccho godige bortomane goror, bobissote jate ittun bai silor protitto oinei jormo lobatte. Iyan hedu eccho, orthat counter-ot ecche. Ei counter-ot no ette, jedin ei jormogan lode, ikko banga baksu loge ecche. Ei banga baksubo bidire norok age, sorgo age, nirban age, uccho hulot manob age, sriti age, pap age, bibhinno jinis ei banga baksubo bidire age. Ei banga baksubo ekdin puri jebo, orthat jangare dhuribo, jangare no dhotte jogon sritit jani ei theba, ei banga baksubottun sabigan togebar agroho obo. Hi loi obo? Orthat gyanan loi obo. Gyane hi hoye? Orthat Buddho. Gyan jarar protteko mono moddhe gyan no thebo, ei sot gyano bidire no ele, bana monodi hobode panatipata brahmani sikkhapadaṃ samadiyami. Iyottun jodi obola ubot gele, ta hi hobo go? Mondirot ele hobo, Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uyo, iya, hinang hoi, getto par oi gele goi, ta arokko sil lobo goi. Hi sil lobo goi? Orthat sari upai phula tirjogo sil. Hingiri hobo goi? Motthaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Hanji saraṇaṃ gacchāmi. Era saraṇaṃ gacchāmi. Muri jebo, ei sittobo loge thebo. Muri jebo, asur hulot ba tirjogot jormo lobo. Jodio sei tijjok bhul ekdin tar shesh muhurte gore, manob jibon jodio pai, ei sibe ebo pagol oi no tolo. Sono mono hiringa solle manuj dekki do, thik todrup tar mono sriti gyananot nei, nei. Ei senotte ei dhormogan olode orthat amar Chakma somajottun sroddheyo Bonobhante no utte bibhinno jagat jeinei ami ei dukkonore mukti guri ani. Hi mukti guri? Amar sojadi Chakmattun ikko judi orthat bhikkhu oi, jedukko dibe je Sadguru agon, Sadgurur upodes, eto boro punyo jageni, hajar hajar boi ecche, orthat ligine ligi dan gorer, se dano punyo hudu toma idu. Ongsodhari obatte prottek jono moddhe judi te sohayito gorede oi, ekko boi 10 jone purinei ekko okkor judi tar monanot somay godi oi, tor desonani hi gocche, hi guri tulle, e Trisaron boibo jara protteko mono sari dibo. Hitte sari dibo de? Ecche gyanottor bhikkhu songho uposthit teinei gyan olongkar bhante hi mot sari di ne boibo sari di, nije ke nije onumodon gurinei sari dina. Ekko tomaidu Buddho ejok na, Buddho eleyo tumi mot jara jara heye mot to sari no paribe. Ebong pagol manuj oine ekbar ebo hugur oine, ekbar ebo guru oine, guru dekko al sode sode hotto pagaralo habi no jiye madi jumol sorinei je pit gotna padi jai. Hodo dukko nonei ei bobo songsarot bekkani ringi sele dege palade hosto pan. Ei senotte. Nami, udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati, yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe nāgā sabbe petā sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ dānassanaṃ puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva parivāraṃ labheyyaṃ jāti jātiyaṃ salābhiññā mahātejā gambhīrā sāgarūpamā sabbe dhammena sekohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ salābhammiko. Idaṃ me puññaṃ sabbakkhayaṃ ahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu me. Dutiyampi tatiyampi idaṃ me puññaṃ sabbakkhayaṃ ahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu me. Peto loke tiracchānaṃ tiriyesu avecito vinākule vajjayāmi jāti jāti bhavābhave vasundharā devabhūmi satiṃ mahāprithivi sakkhī hotu bhavatu tuttatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhat bhat nei ai, je pariba. Ja age, dukke sakko jone bhat diye ba. Ta, senotte dan gurilo, iyeni tumi suge guri gorbo goccho, ei danor punyo phole jonmo jonmantore jugot no gurinei ek din noi ek din porom suk nirban lab guribatte. Pap tumi no goccho. Buddho ছিলেন রাজার কুমার, গেলেন সংসার ছাড়ি। কষ্টে পেলেন বুদ্ধ ছিলেন রাজার কুমার, গেলেন সংসার ছাড়ি। বহু কষ্টে পেলেন তিনি মুক্তির পথ খুঁজি। বুদ্ধ পথে চলো সবে, বুদ্ধ নীতি ধরো। বুদ্ধ পথে চলে সবে, বুদ্ধ নীতি ধরো। বুদ্ধ পথে চলো, বুদ্ধ কথা বলো। লোভ মোহ ত্যাগ করে বুদ্ধ পথ ধরো। বুদ্ধের শরণ নাও, ধর্মের শরণ নাও, সংঘের শরণ নিয়ে জীবন ধন্য করো। সত্য পথে চলো, সত্য কথা বলো, লোভ মোহ ত্যাগ করে বুদ্ধ পথ ধরো। সংঘের শরণ নিয়ে জীবন ধন্য করো, সংঘের শরণ নিয়ে জীবন ধন্য করো, সংঘের শরণ নিয়ে জীবন ধন্য করো।